la camisa y el fanboy. ¿Qué te estás contando? Esa cara de mierda, te pego un tortazo, te doy vuelta con tu propia rosa sudadera. ¿Te piensas que rapea? El que rapea siente el rap, no entrena. Eso sucede, ojo, no eres consciente. Ojo por ojo, ojo por diente. ¿Qué vas a decirme, enclenque? Dices que Dios eres, o te has quitado lo que yo más quiero. Eres el siguiente. Lleva cuidado, el paso del soldado raso. El coronel no es un teniente. Eres una mierda y no serás frente. Aprende a valorar lo que te ponen enfrente. No soy un prepotente. Sigo buscando la fórmula de cómo saber quererme. Pero eso no me ha pasado antes. Me pasó con mi madre y me ha pasado siempre. Sabes que eres lo más tonto que has visto. No puedes hablar, representar el hip hop. El teniente está clavado y no se ha movido. Normal, cúrale los estigmas a Cristo. Última. Ponente que está encima, pero está encima y es un cobarde. Hablas de la autoestima de ese compadre diciendo yo soy el mejor del parque. No he venido aquí para ver quién la tiene más grande. La tengo yo y lo sabía de antes. Así que mejor que empieces a callarte. Es con la terminación que he podido contestarme. Así que no hagas gestos y cómete mi glande. Oye, y esto es el poder de no abordarte. De no abordarte, pero sabes que no me crezco. El no creer está en un puesto que yo me merezco. Hablas de nombrarme, hablando del arte, soy Verónica. Si me nombras aparezco. ¿Qué está pasando? Esto es el monstruo que tengo tiempo. Que llevaba tanto tiempo escondiendo. Sabiendo que yo ni me entiendo. No pretendo que me entienda, no me vendo. Ok, porque le quito el sostén. Le dije sostén porque estoy en el top 10. Ok, que estoy rapeando como el NBA. Me da igual aquí en NBA. ¿Qué te crees que puedes ganar? Entonando como Kendrick Lamar. Sonando como Mar Monte, chaval. Omar, no, bro, dando bro, pero sabes que contesto. Las cuencas me las quitas en los textos. Pero sí, cancerbero a matar los cuerdos. Parece que la luz viene con luz fresco. Así lo fresco, así la dupa. Tu calle chupa, te pongo 4, no me preocupa. Solo estoy viendo las nalgas a ver si entra entera y cuánto espacio a mí me ocupa. Sino del vino. Estás hablando del vino, pero el vino ha perdido. Yo estoy compitiendo aquí, amigo. Tu mensaje, ¿a dónde va? Hacia la tele dirigido. Yo rapeando crujo vivo. Llevo un trastorno crítico, el cual me hace que tome ansiolíticos. Y aún así rapeo tan fuerte, porque soy la muerte y da miedo verme. 3, 2, 1, dale. Cabrón, ¿con qué cara me estás mirando? Eres el negro, yo el perro hablando. La visión en negro y en blanco. Dentro de la cinefacción, el Tim Burton. El Tintín, cojo el balón y te parto. Parece que mis pies están hechos de asfalto. Llevo tanto tiempo corriendo por carretera que ya tengo en los pies mis callos. No me callo, ¿qué haces tú? Si conmigo ya no hay similitud. Aquí no hay fama de la Red Bull. Si me ganas a mí el guanta te da la del atún. Así que te pasa, tú no eres maja, la ventaja la sacas desnuda. Pero tienes toda la cara del que se alimenta paja y en la universidad va para la cuna. Yo no tengo dudas, son complejas, sintaxis, Pablo Neruda. Yo soy como el nervión, el nervio decisivo que anota el gol. Última. ¿Qué me estás contando, puto mierda? ¿Sabes que te gano? Soy Roberto Salgado o Paco Alcácer porque te da un palo cardíaco. ¿Quién fue el que hizo Maldini? El mejor goleador de mi liga, lo Lewandowski. Tengo un perro que se llama Trotsky. Voy a levantarte en peso. No puedes comparar el día de antes el diamante con el Swarovski. Que te den por culo. Por dentro como todos, pero rapeo como ninguno. Así sueno tan crudo. Tú no suenas hardcore ni en un cuarto oscuro. Con preparación, cabrón, pero mira lo que dice. Si todos sabemos que este se las escribe. Yo como carbón cuando improviso, porque para de vapor hacer fuego los raíles. Así que cállate, tienes tiras para disparar, están lloviendo los misiles. ¿Qué vas a contar, bastardo? La SDJ hardcore mata a los civiles. Ese flow empieza a callarte. Eres el tren pero no hay oso polar para salvarte. Oscura Express, ¿qué vas a contarme? A esta puta acabo de desnudarme. Vamos a ver cómo la boca abre. Si le tiene la buena medida de grande. Está sonriendo, el cabrón se cree importante. Por el mito de que los negros la tienen grande. Soy la locura hecha persona. El antitodo, el que come y devora.
Yo tengo una depresión, pero tú vas a morir de la presión de tus axiomas. Esto es delante, el pasado es un diamante, y es carbón lo que yo pico ahora, esperando el fruto del futuro para ver si algún día esto mejora. Nacido de la cartelera, abandona cuando cree que bien rapea. Claro que no cree, se acelera, porque el león ruge para darle el aviso a la gacela. No hay una discusión, la alimentación quiero que corra. Se cuela dentro de mis venas, las palizas que doy dejan secuelas. Eres el bosse pero no te metas, llamo a Pablo Iglesias, yo follo a los dos de la coleta. Yo soy la verdad escondida que estaba dentro de todo lo que te inventas. Te estoy pegando una paliza tremenda, para el marcador se han partido las cuentas. Date cuenta que los puntos en el baloncesto son mejores que la asistencia. ¡Qué ferinete! Tenéis a él de referencia, al Stoker, él es un niño, yo soy un hombre. No te compares con otros raperos al nocre. Yo vengo a Alicante, cabrón, para hacerme un nombre. Así que cállate, porque yo soy el jinete, el retrete del apocalipsis. Stacy McGrady hace más de fácil la puntería de Nowitzki. La L, suena la L, pero tú te chantas. Te vas a Murcia a rapear con chándal y ahora me encuentro a un pagafanta que quiere follar pero no se le levanta. Te estoy pegando una que va con los negros para ponerte un tosmanta. Te pensabas a San Rocky pero vas a ver lo que ahora Rocky aguanta. Yo, me hablas de síntomas, llora con el Jonah, que yo escuchándolo me lo he tirado horas. Ingravidez, lo que no mejora. Caminaré bajo el sol ahora. Y que te vas a broda. Rape así en Murcia, en Alicante, en Madrid y en Barcelona. Estoy cansado de los junkies de parque que tienen media neurona.